Gadahan ba? Nukos ni Kobotan. Ay nukos, ta. Barawan. Pinakabog isa dado ha. Damo yun. Tapos ko yun sa... Hindi galing ko ang meatloaf. May itlog. Guys, kilo to guys. Lukos guys. Tagal mo maghiwa guys. Kanina ko pa guys. Sa gusto lang mo kilaw. Ari lang diri. Kay kilawon ta mo lukos na first class. O ning lukos sa higad. Lahi pud tong sa laod. Mga papel. Papel. Aning guys. Pinakadabis ni kilawon. Masarap to, masarap. Tamis. Parang ano, parang sugar. Sugar mommy. Sugar mommy. Oh. Siganahan lang guys. Adi lang mo sa beach. Bitaogan. Taro mo ito. Tanaw ba?